Yun. Okay na, ilalabas na siya. Ah, dyan ba idadaan? Wah. Nice. Matindi to. Yan na. So, drive na natin ng... Ah, nandyan. Dalawa. Ah, dalawa. Okay. Emergency key. Yung code. Code. Okay po. Okay. Testing na namin to. Tingnan natin kung gaano kalakas to. Pwede na ba biritin yan? Pwede yan. Para malaman natin kung matibay yan o ano. Burak. Yes, sir. High and low. High, low. In low. Okay. Okay. Sina. Okay. Signal light. Okay. Kabila. Okay. Okay. Hazard. Yun. Start ko na, sir. Sige. Nailabas na, no? Try na natin yan. Drive na natin. Yan. Tatay mo na lang, sir. Okay, sige. Takat mo na lang tubig na pag nagpapagas ka. Oh, Dapat mo sa machine. set na. Fuel, sir. Okay, sige. Okay po. Pusit ka lang din. Okay. Okay, lagay ko muna to, sir. Sir. Napakatulig pala nito. Ayun, oh. Hindi totoo yan. Nabot tayo ng ulan. Lalakas na ulan dito. Ginusto mo yan eh. Sabi, tuloy, no?